Thug for life. That's right. Feel me? Walaupun disebut sebagai burung walet, sarang dari burung ini tidak bisa dikonsumsi seperti sarang burung walet lainnya. Burung ini disebut sebagai burung walet ekor emas, dan alasan mengapa sarang burung ini tidak bisa dikonsumsi, karena sarangnya terbuat dari lumpur. Burung yang sering bermigrasi ini menggunakan lumpur sebagai sarangnya, karena lumpur membantu menjaga kondisi suhu di dalam sarang agar telur tetap hangat dan terlindungi. Walaupun begitu, burung ini memiliki harga yang cukup tinggi, karena burung ini tidak buang air besar di sembarang tempat. Thug for life. That's right. Feel me?